Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam etemiz. Şeyh Abdurrazak İbn Abdülmuhsin El-Bedir degan galimnin kitabı dua turahında. El-Kelimetu fi Fiqhi Dua. Bik mühim kitap kardeşler. Çünkü duanı la matur dürüstüp kılabilir gerek. Evet. Biz Ali 8 bitten 9 bitke barıp bittik. Okuyuz. Ve İza سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Ali biz ayatlar okuyup deytinde dua turahında söylegan. Mana bunda Allah Teala ayta. Agar mening қолдарым mening турала сораһа һиннән мин якын. Inni qarib. Min yakın. Ucibu da'vata da'i. Min cevap berem minен Horovsi kişiге, dua kılısının duasına cevap berem. İza da'an, eğer ol dua kılha deyilgen Bakara surasında. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Şulay yok ayatta aytilgen mening Rabbim, yani Allah Teala duanı işituvsi deyilgen. Evet. Bu ayatların kardeşler böttetigi sureleri, handары kitapta var. Şu dersler bilen birge biz kitapla halabız. Kim Arapça öğrenirge tiley, ol elbette kitapta asala okuyda, evet, hem aytilgenlerdi tınlay. Kim Arapça öğrenmey, oğa ayatlardan tigi handарын, bitlerin aytmahak da bulalır indi. Biz bitinde özü uylap sığarmayız, kitapta okuyuz. Artaban ve akhbara an nefsihi subhanahu ve ta'ala bizalik ve ennehu yucibu da'vata da'in. Demek Allah Teala özü turahında şunday haber bergen. Oşu ayatlardan körüne. Ennehu yucibu da'vata da'in. Ol dua kılıslarga cevap beret degen. Evet. Ve ennehu qarib semi' mucib. Ol yakın işituvsi hem cevap beruvsi. Teyle. هذا كله مما يبين لنا مكانة الدعاء في القرآن. Bular barhılatay duanın Kur'an'da nitiklem zor derece alıp turganın көрһәтә. Әйткәндәй, бында бит бөтә аяттар да китерелмәне. Мисал өчен генә бернисә аят. Ләкин ошо аяттарда укыһак та, шуларны гына укыһак та без аңлайбыз. Нитиклем дуа ул мөһим нәмә һәм бөек гыйбадат. Ва аннаху ибадатун азима ва хабибатун иля Аллаһ. Бөек гыйбадат, Аллаһ Тәаләгә якын, күркәм, яратта Allah Teala bu gıybadatti ve yuhibbu subhanahu ve taala min ibadihi dua. Özünün kullarının dua işitude Allah Teala yaratati. Yuhibbu minhumul ilhah ve tadarru. Ol yarata Allah Teala kişi ütinip yalvargandı. Ve kesratal munajat ve sual. Hem kuvvetip Allah Teala bilen höylәшкәнде һәм һораганды. Mana bizning zamanda münajat degan so'zni нисектер bir gina nimaga aylandirganlar bitni. Rifmalab birey şiir halalar da әдерәк көйләп шуны дуа şeklinde formasında höylәйләр bitinde. Ошуны гына münajat дип аңлай. Ләкин кеше her vakit Allah Teala'ga yalvarıp Allah Teala bilen özü höylәшеп йөрергә тиеш. Evet. Her bir tege işlerinde ey Allah, mia şunu birinde şunun üstüne gafu et indi. Mana min 25-30 40 yıl elek şunday bir günah kıldım, birihla күрмәне. Şul günahты яшир күрһәтмә birihine mia gafu et şul günah üstüne dip mana höylәшеп йөри кыска кеше. Mana Oşu ısınlap da ol münaja. Başkutsa münajat, Arapça munaja. Tebaraka ve Teala en yakuna duauhum beynehum ve beynehu khufyatan ve munajatan. Bulhıntı kişinin duahı oşu kişi bilen Allah Teala arasında yaşirin hem münajat şeklinde höylәşү Allah Teala bilen. Yaqulullahu subhanahu ve Teala aytkan Allah Teala
Уду раббакум тадарруан ва хуфья. Әйткән Алла Тәала сақырығыз, дуа қылығыз Раббығызға ялварып һәм шым гына. Иннаху ла юхиббул муътадин. Алла Тәала сикті боҙоусыларҙы яратмай. Вәлә туфсиду фил арди баъда ислахиха. Ерҙә боҙоҡлыҡ ҡылмағыҙ, уны төҙөкләндергәндән һуң. Ер мана шулай матур яратылған бит инде бит, ни тиклем гүзәл, күркәм нәмәләр бар. Ерҙә Алла Тәала беҙгә биргән, мына тәбиғәткә генә иғтибар итегеҙ, субханалла, ни тиклем матур нәмәләр бар. Шулай төҙөкләндерелгән беҙгә ер биргәндән һуң, һеҙ килеп унда боҙоҡлыҡ ҡылмағыҙ, тибет Аллаһ Тәала. Вәдъуху хауфан ва тамаа. Һәм ҡурҡып, өмөт итеп Аллаһ Тәаләгә дуға ҡылығыҙ. Инна рахматаллахи ҡарибун минәл мухсинин. Алла Тәаләнең рәхмәте изге эш ҡылыусыларға яҡын, ти. Ошо аятта, Араф сураһының 55-нче аяты. 55-56. هذا كله مما يبين لنا مكانة الدعاء في كتاب ربنا. Ошо аяттар барыһы ла күрһәтә, ни тиклем дуаның олуғ, ҙур дәрәжәһе бар Алла Тәаләнең китабында. وهكذا إذا نظرنا في سنة النبي صلى الله عليه وسلم وفي سيرته العطيرة. Шулай уҡ Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям сөннәтенә ҡараһаҡ, уның сираһына, аттира тигән һүҙ, ул хуш еҫ таратыусы сира. Ҡыҫҡаһы, сира тигән һүҙҙе шулай итеп атайҙар инде. Хуш еҫ таратыусы сира. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям тормошо, хуш еҫ таратыусы. Шулай әйтәләр бит ғалимдар. Ва һадйихил ҡауим. Уның төҙ, тура юлы. Наджиду маканата дуаил азима. Беҙ табырбыҙ, ти, ошо Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям тормошонда дуаның ни тиклем ҙур өлөш һәм бөйөк дәрәжә биләүен. Вәртибатаһа бихаяттин наби. Һәм дуаның Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям тормошо менән ныҡ бәйле булыуын күрербеҙ. Вә дәғүәтиһи вә сиратиһи вә суннатиһи. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям дәғүәте, уның сираһы, уның сөннәте менән дуға ныҡ-ныҡ бәйле. Ысынлап та, ҡәрҙәштәр, әгәр сира буйынса берәй китапты алып уҡыһағыҙ, күрәгеҙ бит инде бит. Пәйғәмбәр саллаллаху алейхи ва саллям ошо биттә теге дуға ҡылыуы күрһәтелә бит инде. Ниндәйҙер, мәҫәлән, дошман рәнйетһә дуға ҡыла, берәй кешегә үҙе бүләк бирһә, йәки уға бүләк бирһәләр дуға ҡыла, кемнеңдер, мәҫәлән, теге ярҙамға мохтаж булыуын күрһә, уның өсөн дуға ҡыла. Һәр ваҡыт дуға. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям сираһында ысынлап та был бик күп күренә. Әл-хадису дәллә аля фадли дуаи ва азими маканатиһи инда Аллаһи джалла ва джалла. Беҙ вәлиһәҙа тәкәҫәрәт анһу. Шуға ти күп хәдистәр килгән Пәйғәмбәребеҙҙән саллаллаху алейхи ва саллям, һәм был хәдистәр дуғаның фазиләтенә, уның олуғ мәкәнәтенә, дәрәжәһенә күрһәтә. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям тормошонда дуға күп булған. Ва аннаху ибадатун джалила. Һәм был бик мөхтәрәм ғибәҙәт. Ва таатун азима. Бөйөк итәғәт. Юхиббуха Аллаһ ва ярдаһа ан ибадиһи. Алла Тәалә уны үҙенең ҡолдарынан күреүҙе ярата. Дуғаны, яғни. Мимма джаъа фи залика ма сабата ан набийина саллаллаху алейхи ва саллям аннаху ҡал. Һәм хәҙер хәдис китерелә, миҫал итеп, мана мәҫәлән әйтелгән Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям һүҙҙәренән бер миҫал. Аннаху ҡал. Мән ләм йәсәлилләһә яғдаб алейх. Кем Аллаһы Тәаләнән һорамай, шуға Аллаһы Тәалә асыулана, тиелгән. Хәдистә
аста мына аңлатыла, бында теге һәмиштә сноскаларда хәдистің көссі булуы аңлатыла. وتأمل رعاك الله هذا الحديث العظيم في الدلالة على فضل الدعاء. Мана ошо хәдис тураһында уйлан, тәәммәл, уйлан. Ошо хәдис, бөйүк хәдис тураһында дуаның фазиләтен күрһәткән ва маканати индаллах, Алла Тәаләнең хузурында булган дәрәҗәһен күрһәткән ва хуббилlah, һәм Алла Тәаләнең мөхәббәтен күрһәткән, безгә булган мөхәббәтен. 11-нче биткә барып җиттек.